Nyob zoo yog tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg los yog tsoom muam phauj yawg laus tag nrho sawv daws, los yog tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv tsis yog ib tug tub txawg los yog ib tug tub ntse, kuv tsuas yog ib tug tub liaj tub teb xwb. Kuv tsuas yog yuav faj daim clip no los yog tham ua sab sij huam tuaj mus rau tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj tsoom ywg uas yog cov niam cov txiv los yog cov thawj coj noj coj ua uas yog tus ntes xeem ntawm peb pab pawg Hmoob uas nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tsis hais cov nyob hauv peb lub teb chaws Nplog los yog lwm teb chaws. Kuv xav hais tias kom cov thawj coj noj coj ua los yog cov ntes xeem, lawv yuav tau pab tawm ib zaj tswv yim los yog ib txoj cai coj los mus siv kho qhov no kom peb Hmoob tsuas yog muaj kev vam meej mus lawm yav tom ntej, es tsis txhob ua li tim yav tag dhau los uas pom coob leej coob tus muab thaij ua video tso rau Facebook los yog rau hauv YouTube hais tias peb cov tub nws txawm yuav yog muaj hnub nyoog thiab zoo li cas los nws yog ib leeg tub, hais tias txoj cai yeej yog nyob rau ntawm tus tub ua tus xaiv. Tus ntxhais nws txawm nyiam thiab tsis nyiam los peb tus tub nws muaj dag muaj zog lawm, ces peb cia li siv dag siv zog mus quab yuam nws los ua peb tus poj niam li xwb. Yog thaum yuav tau nws los txog lawm peb nrog nws nyob ua txij ua nkawm nrog nws pw, ces nws muaj ib tug ob tug me nyuam xwb nws yeej ua tsis tau li cas, nws yeej kawg yuav nrog peb ua neej mus xwb. Tiam sis kuv xav hais tias yog ua li no tej zaum yuav tsis zoo nkauj rau peb haiv Hmoob. Luag lwm haiv neeg yuav hais qhov tsis zoo rau peb. Kuv xav kom peb ua tib zoo saib qhov kom tseeb tseeb thiab ua qhov kom zoo nkauj xwb. Yog muab piv hais tias nws yog cov ntxhais, nws tsis zoo nkauj los yog nws muaj hnub nyoog lawm, es peb cov tub nws tsuas yog mus tham, tiam sis twb tsis yog hais tias tham ib zaug xwb, nws yeej mus tham tas li tej zaum tej tug nws twb muaj me nyuam lawm, tiam sis peb tus tub haj tseem tsis kam yuav thiab. Tiam sis lawv tus ntxhais nws yeej paub hais tias yog tsis yuav ces kawg tuag, vim rau qhov tus tub twb tsis tau muaj poj niam thiab, ces nws thiaj li tau txiav txim siab tham. Ces cuaj kaum los lawv tsis kho, nws thiaj li ua tsis tau li cas thiaj lam yuav lawv tus ntxhais los nrog peb tus tub ua neej xwb. Tiam sis peb cov niam cov txiv los yog tus tub haj tseem hais tias peb twb tsis xav yuav, peb tsuas yog ua tsis tau li cas lawm lam yuav nws los pov rau ntawd. Nws nyob tau los nyob, nws nyob tsis tau nws yuav mus los nws mus nws yeej tsis ua li cas. Tiam sis kuv xav hais tias qhov no tej zaum yuav yog qhov tsis zoo nkauj. Es yuav nws los pov rau ntawd, peb yeej tsis nrog nws nyob tsis nrog nws pw. Kuv xav hais tias daim nqaij tsuas yog thiaj qha qhuav, peb tib neeg yeej qha tsis tau qhuav, peb tsis txhob siv li ntawd. Yog peb nyiam tsis tau, peb yuav tsis tau, peb txhob mus tham. Ho yog tus luag twb tsis kam yuav peb, peb ho yuav mus quab yuam siv dag siv zog los ua peb tus poj niam thiab, kuv xav qhov no tej zaum yuav tsis zoo nkauj. Kuv pom coob leej ntau tus muaj cov hais tias yuav tau nws los tso rau ntawd lawm, peb twb tsis xav yuav nws vim rau qhov nws tsis yog yus lub hom phiaj. Nws ntshaw yus, nws lam iab liam los yog lam txhom yus yuav ua nws tus txiv xwb, kuv yeej tsis yuav nws li. Yuav tau nws los tso rau ntawd lawm, nws nyob tau los nyob, nyob tsis tau nws yuav mus los nws mus nws. Nws nyob los yeej tsis sov, nws mus los yeej tsis no. Tab sis kuv xav tias yog hais li ntawd ua li ntawd tej zaum yuav tsis zoo nkauj rau peb haiv Hmoob. Kuv xav kom peb tsis txhob ua li ntawd. Yuav tsum saib qhov tseeb xyuas qhov yog peb mam li ua. Yog tias peb tsis nyiam peb txhob tham thiab peb txhob mus dag luag. Yog tias koj mus dag luag thaum luag muaj me nyuam lawm koj ho tsis yuav thiab no, tej zaum yog yuav muaj teeb meem thiab. Ho yog koj yuav lawm es koj lam yuav xwb koj tsis nrog nws ua txij ua nkawm thiab, kuv xav qhov no tej zaum yuav tsis zoo nkauj. Kuv xav kom peb cov niam cov txiv los mus tsim kho qhov no kom zoo nkauj rau peb haiv Hmoob. Yog leej twg hais tias yog thiab kuv hais li no yog tsis yog no los, vim rau qhov kuv tsuas yog muab tham ua sab sij huam tuaj xwb, thov nej zam lub txim pub rau kuv. Yog tub liaj tub teb xwb kuv tsis paub, thiab kuv xav kom nej pab tsim kho qhov no kom yog thiab muab txoj kev ncaj ncees los rau peb ib tsoom tub ntxhais hluas ua lub neej lawm yav tom ntej. Sib ntsib dua.